Tuni nikho ahin, ka golnu Kimi, ka reply na video ana ve uvin. Hiche video hi, Thadou tribe lamkai, ka Thadou tribe lamkai u, Pu Michael, ahoujumna toh, na Thadou u te anoise tah a eihou nau video chu ka pohnat val jeh a ka reply na ahin. Ka bol nom jong ahipon, phalse le, ama jong numei hi, numei khat in tabang tah a, ka nam, ka jat, ka lamkai noise tah a hou chu, thipbeh cha ka um nom pon. Pasal hon hou leu chu numei tapou akina en ati kit diu ahin. Nivela keiho Thadou tribe a numei ho tia pao ding koimacha kihepon. Ka bol nom lou sasa. Pohnatna jal a kahin bol hi. Ajeh chu, chuho thu hi numei sei ding jong ahipon. Video va kahin sem. Video va hin sem nom lou hin, hijeh a chu ka pohnat val a article a kahin jih le, mi tampin nei gingmo kit uvin, ama jih, kei jih lou dingin na gingmo kit uvin, kei jih dingin na gingcha pouvin, mi kichep, mi lhu a kon dingin na gel kit uvin. Video hilou le tahsan ponge nati jeh uva chu video va kahin bol hi. Keiman ka loinu Kimi hi chingkan a kana sah hin, ningkum a kona chu aman dialogue ho hi ana khet pan tan kana ve jin, number jong kana hol a kana houpi ahin. Eiti dinga vang achihna thepna bol theina ho sopha achi hipoi. Eiti chu kitel chi jong hipoi. Ama hi ka demna in na gel hih uvin lang hiche a hi. Ka tribe khat, ka lamkai khat. Tabang a hin hou jeng, tule hin hou dan ho jong chu. Thusim history jong chu hetmo behseh a hilchen in tabang a chu video hi kahin sem ahin. Aman jong ana gelset dan hen lang. Adeilou um a hile ka thusei ho hin reply kit thei, hin reply kong ka reply kit thei, thip ma hile vang chu kong ka thip pai pai ding tai ti chu kahin phon hi. Hello. Golnu Kimi, hiche hi nang video, U Michael Lamjathang TSA lamkai pa, na houna chu ka pohnat jeh a kahin reply ding ahin, na ngai jin lang. Video ho a ken toh, na video ho bou i bol ji hon jeh ahi, kahin sei nom lou article a kahin jih tho le. Min video joh ati ti uvin, ka sim ngap chapoi ti jong atam jeh a chu kahin sem kit ahin. Ka reply nom lou vang a chu ka lunglai hoi kha ten ten jeh a phalse le. Ka tribe le ka lamkai khat nangma noise tah a na hou jeh a chu ken jong kahin hou nom na hin, kahin hilchet nom jeh a chu hi. Chu video ho kahin sem ding ahin, na ngai in lang. Amasapen a, na sopi na joh e, na sopi Haokip ho na joh e, nati chu. Kei jong Haokip kahin, nang jong Haokip nahi nati chu amasapen a. Henge pha e, na Haokip chan khompi, na ngailutna ahile Messenger a houvin lang kichaisah tangem. Ipi dinga video na sem a, na sopipa chu mi noise se dinga na bol ham. Ole ama adem tam jeh ahi nang, mi ama hi kidem hen lang le mi, i fans kihou vinte, mi i support tam inte ti jeh a na bol ham. Na bol ahi jongle i sopi khat chu mi pachat ding deina a, ta hi. Joh le le lou ding ahi ti chu kahin phon ahi. Abana kasei nom kit chu ahile. Na Thadou u jong alitna um nante ti acheng jong na mangin ahi. Khatvei ni vel a chu la Thadou Kuki nun dong dong ho. Len jong mu lou lai uva, ka moise Thadou Kuki a na boi boi ham ho hin itobang. Ipi len na mu ding ham nati ho chu kahin kipapi lheh ahin ken ati nga hile. Na thusei ho kana ngai jin hijeh a chu. Kana gel sa miching tah a kana gel jeh a chu ken jong video na thusei dih kasah na video tukum a kahin sem. Cha kona bou video kahin sem pan hin ken nang video hi ningkum a kona kana vet jeh a ching kana sah tah na hin hinla. Tuchung na thusei pa hi nang thusei dinga kilom kasah lou kalungdong ahi. Ole mi jong hin nahin til ham na fans jong hin kahepon tabang thu nahin sei jong chu. Kalung adong e. Abana kahin sei kit nom chu hile. Burma, Bangladesh, India, koiman Thadou tin eihepouve, Kuki tin bou eiheuve nati hi kahin reply kit nom hi. Hiche nasei jong hin hetlou lou nasei hi, ajeh chu Burma hi mi hijongle chun nang hi kihou hon nong nasei tan. Nakho het thei a kona, nanunga atil a kona gamdang a natong ding dan ho nasei in. Hiche ho jeh a hi, Na gam dinmun jong na kihet lou hinte kati nom in ahi. Chule keiho India dinmun hin sei jong chu na het lou lou na hin sei ahi. Ana gel sei hi na sei dih lou ho chu aban ban cha kahin hilchet ding nahi. Kuki lele, ahet lou, ahet hilou dan dan Thadou jong het hi dan dan chu kahin hilchet kit ding nahi tua hi na ngai in. Burma a cheng nahi in, Burma a chu Thadou mina sohna kai a, Burma independent mu dinga Thadou mina sohna kai a na sopi ho Mangvung Haokip ho mi ni hi na kihet ding khat chu. Atenga ahile abana. Burma Gov in Thadou het dan dan chu. Burma lengte history dinga Thadou thusim pao hung kipat dan ho gam tin koi u ahi in. Atenga ahile India jenga jong hi Thadou het dan dan Thadou het jeh a tribe recognize abol, ana bol hi India Gov in het ding khat chu. Atenga ahile Thadou chu het hi dan dan chu. Thadou mina record jong tamtah um hi na het ding khat chu. Vetsah an dingin British te chun Kuki pao tin na kichu uvin ahi, thinglhang na kal uvin. Ahivanga grammar kiti tenga ahile pao lham kisei ni nong na hai poi a. Grammar ajih nauva khu, A Slight Notice, The Grammar of the Thadou tia bou kijih kit na ahi, na het ding khat chu. Ateng le ajih chu ipi ham. Thadou te tia bou hi Burma a kona China ten eina sat chai til uva ihung jam uva chu India a hi Thadou te tia bou ibon uva na non Naga thinglhang mise hi eina het u ahi in. Na tahsan lou le Zou Gangte Vaiphei simte extra kitho jing jong khu 1956 British ten adalhah ding uva, adalhah ding uva tribe recognize tum tum a bol uva kona bou ama hung kipotdoh uve jeh a Thadou pao nat soh kei hi ajao, apao ho vang khu na het ding khat chu. Ajeh chu ipi ham tile, Pu Mang Haokip in ana jih. Kuki in eihop in Thadou in eihop poi ti lai sei uva ikhantou lou ding hi, kitoh nom lou ding hi nati hi. Chu khu aman ipi ti ham tile, unit identity ati hi. UNIT kati pa hi sa kit hih uvin, chupa khu kati poi. UNIQUID kiti pa khu kati ahi in. Koimacha unit identity bei umpoi, political identity bei umpoi. Kuki hi political identity u hin, Thadou hi BC khanga Thadou hi unit identity u hi, ana ti hi chu khu. Ipi jeh a sei ham. Chu ho jeh a sei hi. British record hilang India record, Burma record hijongle Thadou hin hi go fen hija thusim anei hi ti chu kahin phondoh nom ahi. Ajeh chu Burma dihset na khu nahet nom le Kuki kiti le chomkhat lai dihset chu jail a het bou tiu hi. Ajeh ipi ham tile KNA India Gov chu kihouto a Burma khu ana kap mu hi. Jeh a Burma Gov in Kuki kiti chu ana mu nom lou. Chan kikhopna um a um teng jongle Burma in bou, Thadou in bou chan nei ding, Kuki nei lou ding hi nati hin. Nahet nom ahile. Aban in hin don kup but kit leng. Haokip ho najoh behseh e, Biren lunghol nahi nati chu. Ama lele Biren lunghol ham tia nati ahile. Biren lunghol jeh uva, Anglo Kuki War, Anglo Kuki War athen, kin aman uva jong chu Biren akou uva chelou, abana Anglo Kuki War uprising a akhel a jong chu akou uva chelou online a athen so jo hi. Nahet nom leu. Hicho chu housim masa tangem. Mi public mi jong chula kiphin dinga PS Haokip angoh uva amaho lamkai in he nampi johdoh tiu hilou. Haokip Chankhompi hi ana jachatpi normal hitabanga. Kuki lamkai a panga hicho nampi go johdoh ho nahouset masat mo hiya. Ama Biren hi, amaho chun Biren lunghol uva holdoh jou lou, ama hi nahet nom le Biren in joh. Ama lung hi ahol chu Michael hi nahet ding khat chu. Ama hi atoh adoh atam atam. CM pa lungtoh lou lou mat dinga um laiya KIM, Kuki Inpi Manipur in jong boina toh toh nahon mo nakipoh diu ahi ti vang aman mo apoh chu le. Atoh aphat tam dan dan hi. Motbung a jong IFS coaching, engineering coaching hong TSA min a aman loilut hi chu. Ole chu jong hi nalungnatpi kit na ham, eimi kho a nagel lou ham, ole Thadou ho kho sem e nati kit na ham. Napohnat kit na ham. Abana kahin sei kit nom chu le. Thadou asuhat gon Kuki asumang gon nati chu na. Tia nati mong mong ahile. Eiti neo lai pen masanga thu ho pa kisei da hen lang hijong kum 3 kum 4 masanga Kuki Inpi Manipur ho lungthima reconcile phung upa ho jouse khoma Thadou suhmang na dinga plan gon uva meeting abol YouTube mang mit dim dima kive a cho na houset masat mo. Hicho jeh a chu Michael in jong Thadou lamkai hina a chu ka tribe sumang thei chu ken jong ka suhmang tham jong ati hi hi di o. Abul khol va pi da nang ma ngen ngen na jum so le le ham. Apao lo lam lam in ma bou ma bou na sei u. Nang jong la chun na sumang gon jong na suhmang gon hi di. Tua jong hi Biden toh kihou thei leu, kihou thei leu hin. Na Kuki lamkai ho nang na Thadou u na ti jeh a chu alet ni um nan te ta ni jon ho jeh a kong na Kuki lamkai ho ka ti chu. Na Kuki lamkai ho hi kichem thei le Biren toh kihou thei leu Thadou ho hin athoh a, athoh lel di chu na he nam. Aki abol thei lai vang suhmang din na got got jing a suhmang thei lou hi ipi jeh ham ti le because God given us tribe. Thadou tribe kiti chu Pathen in eipeh u hi jeh a chu aching athem jal kikhop vang ma chu asuhmang thei lou chu na he nam. Abana ka hin donbut kit di chu hile. Kuki hung bei ni ni la Thadou ho chu na hin peh doh tho diu hen na ti chu na. Ati ngai le Thadou lamkai ho jong hi hiti behseh apon te. Hiti behseh lou va nang na hiti na ti chu. Thadou lamkai tah tah ho jong hiti behseh lou va nang na hiti na ti, nang na hiti pan na ti be tam chu na. Thadou lamkai tah tah koi ima o ama jong tah tah hi nga chu la. Ole Haokip hon, People Council hon, Thadou Haokip Thadou hi hi tua kona sel ding lhu hen lhu hen na ti u chu na pang put ham. Amaho lhu ngap lou uva hat che che eng uva hi na mu lou. Abol ho joh chu asel long lhu lou bu asun go pa joh lhu ahi lou o ka ja dan to ba le na sunga vang sin a lhu nga hi lou o. Atin le Naga gal lai ong cha asat khu, Naga tiat lo na ji het lou piu chu bailam thena abol chai u ni thum ni li jou ka kho kihal lha hi lou. Ti tu, ti lou jing a jong Haokip bol thei ho lai lai kithi thi jing uva hi la. Tua Thadou pom lang ho imacha ti ngap lou. Chu chu i vetsah chun ho joh chun ahi no ni khet lou u hi. Ama hin ahi ni hi khet ja di ita pang a he. Ka ti chu ka hin seipeh nom ni hi chun he nam. Eiho hi pu ipa khang uva kona chu Thadou te ana hi u chu. Hiche Thadou chu British ten Kuki ana ti u chu. Tua Kuki boipi pi pau hi. 2003 a Kuki tribe recognize kiti pa bou hoja ken ka sei pa hi. 1956 a Thadou tribe recognize pa jong ka sei lou. Bula kona BC khanga kona hung hi na pau. Thadou kiti pa chu, chi pa chu ka sei hi chu. Chi pa chu British ten jong Kuki ana sa u chu. Chilai a chu ibon uva sister tribe ho Thadou va bou ni um u na tahsan lou le chilai a chu sister tribe ho hi min ipi ana he nam ni hin seipeh tang. British ten dalha ding uva bou chu atun tima tribe recognize amaho jong ahin bol bou chu le e. Ati nga hile. Na sei khel uma hile na pupa na matsah ma kei nei bol thei dem ti ang na ho chu na. Nang China a mun gamlha tah a na um jeh a na nop nop ma na khon hi ja. Hung phalel in te na ti ja. Ama hin na sopi, a sopi ni mein hi ja na don nom lou ding hi a. Tah te thian lang lama Canada gam tin China sa sa gamlha ang chan hung hol doh mo hilou pi chu, chu ka hin sei nom chu. Numei hin i phabep sei ngai a, ka numei sei dinga hung ka deilou ka sei got hong hi va nang na hin patdoh a social media a tia na hin thethang phat na chu mi hon ahi e, atia noise ga mu ta jeh a ken jong ka pohnat jeh a chu hi social media mama a mangcha a ka bol nom lou sasa ka hin bol chu ni ki, na ngai teitei ta. Abana ka sei kit nom chu, Kuki hung bei ni ni jong pi a na hin pehdoh diu he Thadou te nei tiu jong chu. Na het lou lou na sei hi chu. Tua hi Thadou te le len Kuki ka tu u. Unau tribe dang ho, sister tribe hon deilou Zomi a kiform gam tauva. Keiho chakhat jeh jeh a bou hi. Mi lheh lheh na hiu chu keihon ka hin dalhah in ting ajeh chu Kuki history jong hi. Thadou va ngen tabang bou chu tamjo a history jong suhtang Thadou va ama chu ka hin dalhah ni niu le. Phung thum phung li kal hilou diu, mina Kuki imacha tha neilou diu tai ti chu ka hin phondoh a chu. Burma a jong, Burma a na sopi Mangvung Haokip hon, USA a Thadou Society, Australia a na umna kom China, Macau a, Singapore, Malaysia a jong khu, Aphudoh a Thadou society, Australia dung ho adeh set khu. Kuki jong koima jong ahet deh lou pi, hivanga himo lou pi u nahet nam. Mizo te jeng jong Kuki in hiva dei lou u, Mizo mina movement bol uva lolhing tauva, khangtou tauva khu nahet lou o. Ima nahet mo val behseh jeng chun thusei na houlim chu. Kei chun la, ni kati ching kana sah dan nan chu nang hi kasei phat lou lou na. Ijem na ba a chu na kihet lou vanga chu. Phal le se le, eini imacha hi hon lou pi chu o. Phal le se le organization khat na lamkai thei khat chu eini in tia chu inop nop a iga hou thei chi jong hi lou pi. Hiche jeh a chu kei jong kapohnat behseh jeh ahi. Video. Hiche video kahin sem lona kho kho ahi, article a kahin jeh a chu mi tampin ama sut hi ponte, mi lunggel a kon hinte, video hilou le katahsan poi ti jeh uva chu kahin bol ahi. Hiche hi, ka inkoten heleu ei post sah doh sah lou ding, amaho helou kah a kajih a kahin post e ti chu kahin phondoh ahi. Koimacha gingmo hih uvin. Keima tah in kalungcham a kagel a kabol ahi. Politics chu kahai poi, video va totna pho them kabol a kahung kingolsah vanga chu imacha kahai um poi, ajeh chu kapalen jong hi politics mi ana hi in, politics chu kiti chu kahai lou ahi jenge. Hiche kajih chu ipi dan a itahsan jel ham, hiche sang gilgil article tamtah kahin jih chu le em chu chi hen lang Pathen thu hijongle. Keiman hiche hi mi demna a video jong hi sem nei ti mai thei u ahi in, kasem poi. Kahilchet nom joh jeh a hetlou lou sopinu hin sei a chu. Kahilchet nom e, phal le se le kei jong Thadou chanu khat kahi e. Kahina a chu keima eikihou se le ka reply lou ding ahi in, Thadou chanu khat kahina a chu kanam khat noise tah a kihou va kalamkai khat chu noise tah a abol kati chu kathoh nom lou ahi, chujeh a chu kei kapao ahi in. Ajeh chu kei numei sei ding jong hipon, video dialogue ho gamtin ho khen a ching kasa a sa kapa a kapachat ahi in. Hiche hin sei vang chu kakitim jou lou ahi, kabol da ding kati ahile mi tampi chun dihna sah uvin, amen sau sau uvin jeh a chu. Pu Michael jong abol, boldoh tamtah ama chu hephalou u. Chule Biren Lunghol Kuki lamkai jong anam johdoh tamtah ama chu chop khum a amasa jo ho ama sei chu kagel a ahile kapohnat jeh a chu kasei, hiche video hi kahin sem khel khel ahi in. Eitahsan lel ho jong chun, kei sei dinga nagingcha lou ho jong chun tuni a kon a hin tahsan lelna imacha neina nei tahih uvin, kei mong mong in kabol ahi ti chu kahin phon ahi. Kei hi politics chu hen lang ipi lang sang hijongle, thudu mi kihi jeh a imacha hi hai behseh kanei pon. Keima hetna tah a chu kahin jih ahi. Ka inkoten amudoh uva chu eiphoh angen ngen ahi jeng e ti chu kahin phondoh ahi nangho henga. Ipi hile eimite hin politics hetlou piu chu. Mi gam a kicheng a, agam nei ho toh kidou kiti hi. Kho khat na kicheng a, kho haosa toh kidou ding. Mi kho chaga a kicheng haosa kidou chu iti kidou mong mong ding. Politics ho inei lou piu eimi hon, hijeh a hiche lam lam a gam neite toh kidou u hi chule e. Politics sem ho chun, ijo lou ding khat kidoupi sang kihou phat ding, nehdoh thei thei a nehdoh ding, kisemsah ding, hiche chu politics sem ho chu. Hiche chu, eiho lah a Michael Lamjathang bou hin hiche lhoh chu anei hi chule e. All Kuki pa, British khang a Kuki pa hilou, tua Kuki hi Thadou suhmang dinga kigo ho Kuki bou hita jeh a Michael Lamjathang hiti dem, hiti dem jeng u. Ajeh chu ama hin Thadou dinga na lentah tohdoh chu. Risang jong khu Naga te dinga na lentah tohdoh jeh a khu. Kuki hon mu a mu thada jeng. Assam a Bin Laden in jong Naga ho dinga, sorry, Assam a Bin Laden jong anam mite Muslim ho dinga na lentah tohdoh hin khu phal ngam a apan jeh a khu USA te amu nom lou piu. USA te chu iti WTC leiset chunga insong pen miching mithem kikholna, UNO kikholna chu atahse thei ham iti kil amang loi le gol a um uva USA te chihna thepna jouse ajil. Tijeh a bou ajo hi Michael jong hin na oi momo vang uva tu hin amaho chun dou ding tabang kidou ding tina vang kati poi. Hile hen lang hile Ama jal a bou khu jona kichang thei ding hi. Ama khun amaho kiheina jouse het diu ahi ti chu kahin phondoh ahin. Nadem dem vang uva hi, ama hin politics lhoh nei pen. Tabang nadem dem vang uva, ama hi khangtou cheh, khangtou cheh jeng a. Tahi, Manipur a BJP spokesman ama tama pang kit ta chu na. Ana ve ta MP, MLA jong hung kai kit nalai set tu chu. Nahet uva, nahiti mu da da vang uva hi. Ipi hijongle. Kei hi mi toh kaha kihe in. Burma a NLD party a Democracy Party a Pu Thangkhosei Haokip MP pa toh online a kakihou khon WhatsApp a teng Pu Atkhothang MLA pa NLD party Democracy Party a pa ama toh kakihou khon in Pu Atkhothang. Ajeh tulai a hi net hitan, net khang hitan, internet khang hitan gam lhatah tah thil ho jong hetmo ding, haimo ding imacha umpoi. Kasei ho jouse chu natahsan lou le nakholum in dih soh kei ahi. Chule U Kimi jong, Golnu Kimi jong lolhing in lang, nang jong numei chingtah a nasatah a natohna hung lolhing in lang. Chule Pu Michael jong natohna hung lolhing in lang, nang jal a Thadou hi vannoi het nung hihen lang. Abol thei lai sapkang te toh, vannoi pute toh kidin te lai khang sanga nasa jo chun hin lamkai doh in nang bou kineppi nahi jenge, hung dam seh seh in Pathen phattheiboh hung changin ti chu kahin vailhah nahon ahi. Kuki kiti min hi nang thupi tah a nalah vanga chu, ipu ipa ten British te anasat uva chu, Thadou gal te anasat u chu, hivanga British te chu anasat sot u kum 3 amaho hi dou sot pen British te anamuda u chu kikhon a, chujeh a chu gal hinga hin mat phat uva gal hinga kikai ho tia Kuki hi anasat tia anakou u chu le e. Abangin uicha tia kuku tia akouna u hi, abangin kuli, potpo ho tia akouna u hi, chuloi ma bang chun Kuki ngainom ho chun galhang ho tin a eimin vo u hi tiloi uma. Hivanga nang jong kigel chung kon nakidoupi khat namuda khat chu iti min nge nasahpi mong mong da ham na, chuchu heta vang. Ipi hihen lang hijongle. Ipi hile Thadou lamkai ho thusei mong mong hi, thilbol mong mong hi, demna din hiti vet lhih jing kalung nadon u chu. Pi Nemcha in, Biren hi ho dinga Pathen tabang hi kani Pastor Evangelist hon eikhapi lou ho vang, akha e atile. Kipgen te Pathen Biren pou nati uvin, hilou louvin nasei uvin na, Thadou te Pathen Biren pou nati uvin. Ahi sei hi chula, leiset a inu le ipa hi Pathen tabang hi kiti a chula. Nangho dinga jong Manipur mite dinga jong chu alen pen CM pa chu na Pathen tabang hi chule. Hichu chu seina chu mi thilsei jong kile lou langin gel la hita. Thadou chu, Gofi nahet dan dan chu nahet nom ahile, British le record nahen lang ipi lang jongle het dan dan chu. Che Anglo Kuki War hi Kuki lah a New Kuki Thadou te sat ahi ti jong namu ding record ho khol le chun. Ajeh chu Old Kuki hi Tripura kiti a chu. Tripura te hi Old Kuki tiu chule e. Abana chu kit na hile. Ajo a langa kasei tan, British te jong Kuki pao tin kichu uvin thinglhang na kal uve kati vanga chu. Kati chu o, hichu hina, hichu, hivanga grammar langsang chu pao langsang kisei nahi ti nga le. Grammar ti teng pao langsang kisei nahi jong nahet chu o na. A slight notice the grammar of the Thadou, Thadou Anishibu ta, agol lha ding u chu o. Thadou te chun Gof history nei hoi dan dan, Gof het hi dan dan. Tua bou mo a, a Thadou tribe ma beh ho bou mit mo jeh a bou hi imacha hithei lou ve a. Hung ching thei u hen lang, abol thei hung kisem u hen lang hile. International news ho hihen lang, national news ho hijongle. Hiche, keiho min tahtah hi in Thadou kahi uvin record tamtah Thadou keusa kijih jong namu diu hen, hiche British te in najon hou nau Kuki hi bou vet diu hen lang pang leu. Akhel doh mo lou diu chu, ajeh chu Karbi te jong hi Mikir te a British ten asah u ahi vanga hung chih thei phat uva Karbi amaho min a akikhel doh thotho u chule e. Hiche chu kasei nom, kahin sei nom chu. Ipi hihen lang hijongle. Nang jong hung machal in lang. Mipi, jol nga kasei jong chu mipi kinelna ho kasei hi. Haokip hi ja ana jachat pi ana pho ahi, ahi jongle ama sanga mipi in jong nam joh da a agel u. Pu PS Haokip ma jong khun houset masat thei chu la. Kei chun la Thadou Kuki a kiboi boi hon hin pho chu mi lungtheng sih nei lang nei lou ham ta kahin kipapi kei ahile. A um dan thusei dan hi. Thadou deh tah hon ni hi dan chu. Michael jong hi Haokip Sakip hi ja nati vang ahi. Thadou a apan Thadou lamkai hi ja hi min sit di khom ni hi ti hol dan chu. Ipi hile min, i sopi chi ong hi na na kito lou sei sei jong Haokip ho. Ati va na bol thei vang va na kito lou min hi chu ken ka pu na na atam ji uva hi kati a kana mel hu hu ji chu. Haokip ho na jo behseh e nati in. Aman ipi ga jo deh ding o. Aman itobang in chonse hen lang gam tin mong le Haokip aching athem bol thei bei ja hilou. Phung jouse a chu pha jong uma, ase jong uma, aching jong abol thei um e. Ti chu. Ana he in lang. Nang lang toh na hung machal chal, machal chal in ipi hile. I want to message for Lamjathang Haokip. Kei jong Haokip ho kahi chu. Number one, Lamjathang. Na natoh hi dih mong mong na kisah hi nam, phaten na kigel ta. Nang jong en ne le kha ching khat nahi chu na. Na sum du jeh, na min than di dei jeh, na min phao nom jeh, mai pha nga di dei jeh in, na nam sung hi mi lah a joh hih in kati chu. Number ni na na het di khat chu. Bangla a cheng ho eimi ho hen lang, Indian a cheng eimi ho hen lang, Myanmar a cheng eimi ho hijongle, eiho eimi te hi koima chan Thadou te tia eihet lou piu, Kuki te tia min eihet noi chu na. Thadou ho chu na lit na khat na lin na ve tau chun, ching na ve tau chun, thim na ve tau chun. Hijongle eimi te i ID i chi chi na va min ihet nau ID card chu Kuki ahi chu, chu na thi chan gei paten kimel chi. Number thum na, eiho eimi te hi i kipun khom uva, i kiloi khom uva, i kilungto le i chan gei a i thahat u hi Meitei ten ahet nei chu. Ei chi ja hi, ipi ati le amaho le amaho ka suto dam ti lunggel anei hi. Hiche lah a chu na ga lhah lut chu, hoilai tah chun na lekha thih lo, thip lo kati chu. Number li na, na idea chu ipi ham? Kuki hi suhmang teitei ding, Thadou hi tundoh teitei ding nan got ahi chu na. Kuki kiti a hung man ni ni le na umna uva pat a min jong peh a nan pehdoh diu ahi chu, kinel cheh tau. Number nga na, tu jong hin phat a um nalai e. Meitei ho toh na ana panpi ahile, nikhat ni le khaito va na hung um ding ahi. Number gup na, na phung na chang Haokip ho na joh behseh e. Number sagi na, Thadou lamkai tahtah ho jong hiti behseh lou ahi chu na. Nangin hitia loi tum na sep ma Thadou le Kuki hitia hi khan teitei ding. Thadou hi hitia loi tum sep na bol hi gangtah in ngan.